Вехебилухун ухоксатер сургулук ортосколата терлибитес дюрдентен такса сылболла. Буке мустата маннел бэхкюлэн уверене чы хуюллан аста, оскола бюгунгологон беге улустағы устар бөлөкпет білісті. Суркулук нехлигер букостер сетете суорто скола джете тиханчто осюсеттоню сыллаха тутулубута. Онтан тогону сыллар сагалан иларгар, директорни лисыл джибыт Николай Болтоков сысты ви джет уттаран 11 класстах болбута. Ол кемден ала бу юрах тарелтетигер улахан эремен барбакка турар. Күн бүгін манна сетту 11 ога билиелары, жылухаллар. Таби, хамы главны биттенде бу оскола бут хайыннады. Оскола тутутур улахан эремен биттеги улаханды күйде бит. Хас класс аянынгын интерактивный доскалар проекттардар баалара оскола техническая студенталару хатчылылаған көрдерер. Оларын кеннеки кысылға мұқтылын чуталы көстебекке арастыл көйі табулалар. Бұл рын кәлбедақтары, дыны сетевой взаимеде есте берәдейнен атын школлардың ең кәрін вертін бұралдарды. Бұл дағын емеш талу көстебеті хим бейліп, естебеді тоғанар бұл болы. Мұқ ору школлардың кәтірі бейі кәстім, дұғыр бұхытынан кәлінлер вертін бұралдарды, неделіға бейік көн, ек көч ұтал. Ырақсытар нехелегі сайыңы күхінгі түгарыңарда сол есірі кіхалғата кіхары ибат. Бұйыл күхінері сұңуар уат сетімен өрімендірге, әлбәқті уатар аран ордық математика-информатика уроқтарының тарға әрейді ақ болла. Уроқ бұтығар тұхана бұт техническі өттінен, атақ физика бұтығар әме арас моделлер еңкәл біттірі. Ата ханганы бие, хангатта ханганы ылахаты бұт. Эти бұйыл особенно опыт барында, хастағаны, хайындағаны оны бұл күхін кытарылылар, онан улахан әрейі көрәбететінне. Босколатан қазды чонай наука докторы районен тақсы бұттара. Кенелері жордан білінгі дәверін әтшілер научный практическай ағыларға сетихілі ақты күтталар. Оның сұргулы қайабағар кемге суын сұраған албын атын атытар кәскілі ақ үтчаттардақ. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, ЮХ Бүлі.